Kơ tơlơi djru. Quay ra phim hả? Yong, yong. Nă kơ Yuan anh, anh. Ta koi ta tơm lĕ, ta min. Ê, dua phŭn blah rơ̆k ah. Phŭn anai anai, phŭn hlâo, lĕ anai hiam anai. Lĕ anai hiam. Jum, jum kơ săk mă blah lĕ. Phŭn hlâo. Hlâo. Kadang hăng anai. Em hăng lah mơ̆ng krong lah anai.